Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Horas madihita amanginang, selamat Hari Raya Pentakosta na perjulo madihita saluhutna. Ada orang soa masuk kita tapara dema dirita, martang yang mahita di bagasan rohatabe. Amin. Makalason hasasaorni todi parbadia. Huria nahina holongani tuhata. Ditongani portibi najut-jut mabain hita loja jalalilu. Di hari pesta parningotan hasasaorni todi parbadia sadarion. Di pabotohodo tuhita. Dang dipasobu tuhata mardalan sasada dirita. Disuruh do todi parbadia, pangapuli dohot panuturi nasitong turohata. Bongot mahita tupar saurata di bagasan serep niroha. Todi parbadia ima pai baruhon dohot napasadahon hita di bagasan holongna. Mare de mahita. Nang peleani
mar hite-hite goarni di bata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Songonon nina Tuhan Jehovah, lehonoku Tuhamu rohanai baru, dohot todi nai baru tu bagasan ate-ate muna. Jala usatokku do roha batu sia daging muna. Jala lehonoku Tuhamu roha na marpakilalaan. Jala lehonoku matodiku tu bagasan ate-ate muna. Au do mabaheca. Au marparange hamu di bagasan akapatiku. Aka uhupupe radutan muna jala patupaon muna do. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami, hodo namanodangi jala mengajari rohani akana porsea di hatam, mar hite-hite todi parbadia. Saibuhai marohanami, asature parohaon nami, mar hite-hite todimi, asatok tonggok da merohanami, makalason hagogoon nai, mar hite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tatangihon ma patik di bata ima nanienet sian Roma walu ayat 12 dohot 14. Onpe ale akadongan unang behamu mangodap di daging marparange marguru tu daging. Ainasa na tinogihon ni todini di bata akaido anak ni di bata. Ido sahatna atong rap mangidogo gumahita sia Tuha di bata. Ale Tuhan debata, saya pargugui mahami, maulah nahobar tupati mi. Amin. Jojo di laosi
atau potima dosata martanyang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang, hodo na patupahon hasesani dosa di hami halak na dangolon, marhite-hite anak kaholongan ni roham. Saya asi maroham di hami, akan na mangarsako dosa nami, saya sahapi ma tubagasan rohanami, hasesani dosa nami i. Lehon ma tuhami todim na badiai, asa nang ganggu rohanami di asini roham, alai asahot rohanami marha porsiaon, lau manggotapon nasa dosa dohot roha portibion. Asa pasatami diri nami tuho, gabepelean na mangolu, jalan abadia, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Baga-baga ni debata taringot Tuhan sesani dosa. Songon sitong na mangoluau ninna Tuhan Jehovah, tung nasolomodo rohaku mida hamatan ni parjahat, nalomo rohaku mida hamumulak ni parjahati tumadiko dalanna asa mangolu ibana, hasangapon ma di debata na digijang. Hatani debata turpuk epistel di Minggu Pentakoste na parjolon, ima sada Musa opat ayat 10 pitu, saat Rodi ayat 26. Dungi sapurma sikain dot jolmana, jadi gabe-gabean ma ibana jala ditubuhon si Hanok. Dungi dibuka ma sada sosor, dibayan ma guarni sosori Hanok, mangihuton guarni anak nai. Dungi ditubuhon si Hanok mas Irat, si Irat manubuhon si Mehuyael manubuhon si Metusael manubuhon si Lamek. Alai anggo si Lamek dua do jolmana dibuat, guarni nasada si Ada, guarni napaduahon si Zila. Dungi ditubuhon si Ada mas Jabal, ibana do oku ni sude aka na mangingani undung-undung dohot na parpinahan. Ia guarni angginai si Jubal, ibana do opuni sude aka sipiltik hasapi dohot sordam. Si Zila pe ditubuhon do si Tubal kain, pande ni sude aka si Pauli tembaga dohot bosi. Ia iboto ni si Tubal kain ni Emado. Dungi nina si Lamek ma tujol mana na duai, si Ada dot si Zila. Bagi hamu ma suaraku, hamu ale jol mani si Lamek. Pinggol hamu ma torsakon, sai na bunuokku do sada bawa alani bugaki, jala sada doli-doli alani bosarhon. Ay molo pitu hali abulon iya si Kain, ikon 70 hali abulon anggo si Lamek.
Dungi sapurma siada muse dohot jol manai, jadi di tubuhon ma anak sada, di bahen ma guarna siset. Ainunga di solukot di bata tuau sada tubuh na asing, sikat ni si Abel na binunu ni si Kain ninna. Tubuh ma dohot anak ni si Set sada, di bahen ma guarna si Enos. Hujui ma dipuka halak pa jowi-jowi guarni Jahoba. Ido sahatna. Martua do akan atmangion hatani di bata jalan nau peopsa. Amin. Tidak kon maha porsiau tai, songon hina tidak kon idong atas ha porsiaun di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama parguguna suatu dosan, na tumo palangit do tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sesadai, imana tinubuoni si Maria, agabe-gabean siatodi parbadia, adorang suabubuhan. Ido tuhata natuman na bernit ipanghuman ni silatus amate tarpajal di panan pinarsilan buat tu benua torun di tamu siam debata Jahoba amanai parguguna suatu dosani isima ibana pai mamulak sogot tanon humi hak nama ngolu dohot nama au porsea ditodi parbadia jala adong sada huria nabadia, huria hatopani halak Kristen akka nabadia, dohot dihasesani dosa, dohot dihatai nama dok, mulak mangolu dosa wot dagni halak naung mate, dohot diangolu nasorasu. Amin.
Tikting di Huriata HKBP Rawamangun, Minggu 24 Mei 2026. Parningotan Ari Hacasar Todi Parbadia. Senin 25 Mei 2026 Ima Parningotan Ari Hacasar Todi Parbadia Paduahon di Patupa Huriata do pertangyangan ibadah pukul 10 Marbasa Batak Sude ruas ni Huriata Asaroma Madohoti pertangyangan ni pertangyangan week Rabu 27 Mei 2026 masuk pukul 10 siang WIB Dadah week Rawamangun Tolu Rawamangun Opat di bagas ni keluarga John Maruli Tampu Bolon Riama Penisia Boru Citohang alamat Jalan Gurame Raya nomor 8 A Rawamangun Jakarta Timur ingatan pertangyangan di ruang Lukas HKBP Rawamangun. 2 week Gangkana di bagas ni keluarga Sahatape Barimbing Borusi Hombing alamat Jalan Gading Raya nomor 67 RT Onom RW 14 Pisangan Timur Jakarta Timur. Kamis 20 Mei 2026 masuk pukul 10 siang WIB Abarjolo week balap sepeda di bagas ni keluarga Nyonya Siagian Borusi Majuntak alamat Jalan Kayu Jati 5 nomor 8 B RT Tolu RW 5 balap sepeda Jakarta Timur ingatan pertangyangan di ruangan Lukas HKBP Rawamangun. 2 week Kayu Putih Kapling Polri di bagas ni keluarga David Hutagaul Yunita Borusitio alamat Jalan Kayu Putih Tengah 4C nomor 56 Jakarta Timur. Pertangyangan keluarga Parhalado Selasa 26 April 2026 masuk pukul 10 WIB marenganan di Timoteus di Patu Pado pertangyangan Parhalado sekaligus penghiburan untuk keluarga Sepordinan Pandiangan Wilpro Solvi Sidabutar Sudi Parhalado dohot keluarga asama dohoti pertangyangan nih Parheheon sekolah minggu Minggu Sedarion Ima puncak perayaan Parheheon sekolah minggu do tak rangkaian kegiatan Bui Mata Bereng di Warta Digital anon adong do hatorangan sian panitia Parheheon sekolah minggu dung sidung Tiktingon. Pengumuman seksi perempuan angklung HKBP Rawamangun. Minggu hari ini 24 Mei 2026 pengumuman seksi perempuan angklung HKBP Rawamangun akan mengadakan kunjungan gerejawi ke HKBP Resort Cirebon dan akan mendengarkan pujian angklung di ibadah pukul 10 WIB didampingi Inang Pendeta Sonta P. Borsehaan. Dukungan kegiatan pelayanan holistik di Pulau Rupat. Stasi misi HKBP di Pulau Rupat patuh pelayanan holistik untuk masyarakat sekitar khususnya jemaat binaan Biro Sending HKBP opertusi di bulan Juni 2026 di Patu Pado akan pelayanan Jala Buima di Jaha di Warta Digital. Alani ni harapon do Dewan Marturia HKBP Rawamangun dohot pengurus seksi perempuan Parsidohot memfasilitasi pelayanan. Penerimaan pemain musik dohot pemandu lagu. Seksi musik Dewan Marturia membuka kesempatan turuas ni Huriata nangadong kerinduan lah melayani gabi pemusik dohot pemandu lagu syarat dohot Tuan Buima di Jaha di Warta Digital. Donor darah KBP Rawamangun dohot RAP dohot unit pengelola darah Rumah Sakit Persahabatan patuh donor darah Sadarion Minggu 24 Mei 2026 dimulai pukul 30 WIB di ruang Timoteus syarat dohot hatotuan tersurat dohot di Tikting Digital. Panitia ulang tahun 62 tahun dohot Pesta Gotilon HKBP Rawamangun tahun 2026. Nunga terpilih panitia ulang tahun dohot Pesta Gotilon HKBP Rawamangun tahun 2026 sebagai pelaksana ima 5 week sian Huriata. Week naung terpilih manang dihunjuk asa patupa formasi panitia pelaksana jala dibahen ma program pelaksananya asa boy dohot dengan mardalan ulautai. Panitia renovasi revitalisasi toilet. Kabar tu renovasi revitalisasi toilet nunga dihunjuk manang dipilih seksi ama gabi panitia pelaksana alani di patupa ma panitia laho
melaksanakan renovasi toileti jadi laporan matu pendeta resort. Ruas namonding sada. Nah di hari Minggu 10 Mei 2026 nunga jumolo monding sahalak ama Benhard Sit Hotang umur 73 tahun Sindabaduhoni Inata Erina Boru Saragi alamat Kompleks LP Cipinang nomor 24 RT 10 RW 14 Cipinang Besar Utara Jakarta Timur Wik Cipinang tudian hari Selasa 10 Mei 2026 di TPU Kebon Nanas. 2. Di hari Kamis 21 Mei 2026 nunga jumula mending sahalak ama Tambos Pandapotan Hutapea umur 74 tahun Kinabaluhoni Inata Diana Boru Panjaitan alamat Jalan Temugiring nomor 10 Pitu RT 10 RW Walu Keluaran Kayu Putih Jakarta Timur Uik Plomas Kampung Baru Tudian hari Sabtu 27 Mei 2026 di TPU Kebon Nanas Tuhatama mangalehon gogo dohot pangapolion di keluarga natina dikon. Pelian dohot udut ni buah-buah tajahama di tikting digital nang perada ni huriata di pasu-pasu dia bata maka berita masa dohot ulaon akasi pota-pota bahen sangap dengguarna songone matikting di huriata minggu sadarion. Shalom, Horas Madihita Saluhutna. Yang kami hormati, Amang Pendeta Resort, Amang Inang Pendeta Fungsional, Amang Inang Sintua, seluruh Dewan Koinonia, Marturia, dan Diakonia HKBP Rawamangun, serta seluruh jemaat yang mengikuti ibadah ini, baik di gereja maupun live streaming. Yang kami kasihi, anak-anak sekolah minggu, orang tua, para pelayan sekolah minggu, dan seluruh jemaat. Puji dan syukur kita panjatkan kepada Tuhan Yesus Kristus yang telah menyertai seluruh rangkaian kegiatan Parheheon Sekolah Minggu HKBP Rawamangun tahun 2026. Selama bulan April hingga akhir Mei ini, sekolah minggu telah melaksanakan serangkaian kegiatan dalam rangka Parheheon dengan tema besar Kristus hidup dan menang di tengah keluargaku berdasarkan Ulangan 6 ayat 4-9 dengan tagline Aku dan seisi rumahku akan beribadah kepada Tuhan. Inilah tekad yang menjadi jiwa dari seluruh rangkaian Parheheon kita tahun ini. Firman Tuhan dalam Ulangan 6 ayat 4-9 memanggil kita orang tua dan anak-anak untuk mengasihi Tuhan Allah kita dengan segenap hati, jiwa, dan kekuatan. Perintahnya jelas, tanamkan firman-Nya dalam setiap nafas kehidupan keluarga. Tema Parheheon ini hadir bukan sekedar sebagai slogan, melainkan sebagai seruan agar setiap keluarga di HKBP Rawamangun menjadi tanah yang subur bagi tumbuhnya iman, tempat di mana Kristus sungguh-sungguh hidup dan berkuasa di tengah-tengahnya. Dalam semangat itulah, anak-anak sekolah minggu kita diajak untuk bertumbuh, berani berubah menjadi pribadi yang semakin serupa dengan Kristus sesuai kehendak Tuhan. Adapun kegiatan yang telah dilaksanakan meliputi lomba-lomba keluarga seperti menyusun buah-buah roh, menghafal ayat Alkitab, tebak tokoh Alkitab, jalan sehat keluarga, lomba Family Got Talent, bernyanyi, bermain alat musik, melukis, dan storytelling Alkitab, serta lomba cerdas cermat Alkitab dan buku ND untuk kelas 1 hingga kelas 9. Semua kegiatan ini diikuti oleh anak-anak sekolah minggu dari 13 kelas aktif
yang ada di HKBP Rawamangun. Sebagaimana diperintahkan dalam Ulangan 6 ayat 7, kita mengajarkan firman Tuhan bukan hanya di bangku gereja, tetapi melalui setiap momen kehidupan, dan kegiatan-kegiatan Parheheon ini adalah wujud nyata dari itu. Hari ini dalam puncak Parheheon, kita bersama-sama menyaksikan pelayanan anak-anak sekolah minggu bersama dengan orang tua dalam ibadah minggu, di mana mereka mengambil bagian sebagai kolektan, pemusik, song leader, serta mempersembahkan tarian dan pujian sebagai wujud syukur atas kasih dan kebaikan Tuhan. Kami menyampaikan apresiasi yang setinggi-tingginya kepada Amang, Inang Pendeta, dan seluruh para halado, kepada para orang tua yang dengan setia membawa anak-anak ke hadapan Tuhan, sebagaimana diperintahkan dalam Ulangan 6 ayat 7, menjadi pendidik iman pertama dan utama bagi mereka, kepada para pelayan sekolah minggu, seksi digital, seksi musik, tim sound, pemusik, dan pelatih musik, serta kepada seluruh jemaat HKBP Rawamangun yang telah mendukung seluruh kegiatan ini. Ucapan terima kasih khusus kami sampaikan kepada kakak, abang pemusik yang telah membimbing anak-anak dalam pelatihan musik dan persembahan pujian. Kami juga berterima kasih kepada seluruh orang tua dan anak-anak yang dengan penuh sukacita mengikuti seluruh rangkaian kegiatan dan latihan. Selamat bagi adik-adik yang telah meraih prestasi. Kiranya pencapaian ini menjadi batu tonggak dalam perjalanan iman kalian, tanda bahwa firman Tuhan telah tertanam di dalam hati. Sebagai bagian dari sukacita Parheheon, di dalam ibadah pukul 10, pukul 13, 16.30 dan pukul 19, anak sekolah minggu akan melaksanakan konser mini. Melalui konser mini ini, kami mengundang Amang, Inang, dan jemaat untuk memberikan dukungan melalui persembahan di amplop Parheheon yang telah dibagikan, agar pelayanan bagi generasi penerus gereja ini terus bertumbuh dan berkelanjutan. Akhir kata, kami mohon maaf atas segala kekurangan yang terjadi dalam pelaksanaan kegiatan ini. Mari kita terus berdoa dan bekerja bersama agar setiap keluarga di HKBP Rawamangun menjadi rumah di mana nama Tuhan dikenal, dikasihi, dan ditinggikan dari generasi ke generasi. Seperti tanda di tangan dan lambang di dahi yang disebut dalam Ulangan 6 ayat 8, kiranya iman kepada Kristus melekat erat dalam diri anak-anak kita, tanda yang tak terhapuskan sepanjang hidup mereka. Selamat merayakan Parheheon sekolah minggu, pancarkanlah kebaikan Tuhan. Horas, horas, horas.
Refleksi. Gobar mana mosaik ni holong. Ragam hatauon alai sadado todin na margogoihon. Huria nahina holongani Tuhan, ibagasan rohan adame, tapaholang majolo pikirata obason, siar rumang ni portibi na sai marsiadu manuju na pinar hagiotna. Jojot do tahilala ngoluon hira sada parsiaduan. Gabe tubuh pakilalaan, kurang hebat kita mapertibakon halakna asing. Manang gabe mamitori diri. Mangolu do hita nuaing di portibi nagok dorpi parholangan. Molo marasing sian halak, gabe patubu parholanga dohot hamusuo. Tuhan, paingot mahami asa unang say gir-gir diri maradokon na asing. Palambok maroha namanya, asarade kami masih jakonan. Dipaingot Apostel Paulus dohita, ragam do parasini rohaon, alai sada do toddi, songon halibutongan nauli ala ragam do bornana, songon suarani musik natabo begion ala ragam do nadana, songon ima nangoluta, adong do nahobas mangulasi ulaon, adong nasabar mananginangi, adong nabenget di sitaonon, luhut nai idada naing paburnang diri, alai asa masih urupan diaka hamaolon. Tondi parbadia, ajari mahami mangatusi, ia selewon-lewonmu namaragami, dadanai pajagar-jagar diri, alai dalan doi manihot parsauran, masih patibuan. Nuaingon, torop do halak nalungunan, agoan perkarejoan sahatu nama dele. Tak pola digil tuhatai, asa taulahon aka ulahon nama cai balga. Silehon-lehon ni todii, boido patar diaka ulahon namet-met. Isarani ekel na patuguroha, manang tangan narade mangurupi sopola makirim ikut dipuji. Sadado hita di bagasan pamatang ni Kristus, ia mangai sada sian ruas ni pamatangi, rap mangai do saluhut. Tuhan, pakai mahami gabe ula-ula di tanganmu, parar mana adong dihami, tumpe macai memet, lau mangapuli dongan na tongon tumatangis. Nuaing anggiat ma gurasani pentakostei mangaloha hire-hire biar nirohatta. Unang itopi apinai alai dihilala roham halak namet meto toddi na panguluan portibion miado di bagasan pamatangta namura matapori. Ala diadopan Tuhani rap argado hita saluhutna jala dihaholongi toddi na sasadai. Loas mahami Tuhan memakai ragami seleon-leoni Tuhami, patuguhon hasadaon ni rabi ngolong, gabe barita nauli teportibion. Amin.
Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha ima mangaramoti hati-hati do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Uriani Tuhata hatani debata turpuk jamita di pesta pardingotan hasasaur ni di perbadia mana minggu Pentakosta na parjolo di mana tarsurat sian suratnya apostol Paulus na parjolo tuhuria Korintus bidu 12 mamuka sian ayat 3 sahatu ayat 10 sada tajaham hujahama dihita saluhutna takasma tapayutihut di baheni hupapotohom matuhamu daktar bain halak nama katai marhiti-hiti todi nebata mamurai Yesus jala holan marhiti-hiti todi perbadia do targuar Yesus Tuhan ragam do parasi rohauni alai sada do todi ragam do ulaun dihuria alai sada do Tuhan ragam do hagugoon alai sada do debata na makorhosa di bagasan sasudinai alai lau manupak do di basa-basahon jala di pataridaho todi tuganup ai tunasadaon delehod do marhiti-hiti todi hata habisuhon alai tunasadaan hata parabenotuan marhiti-hiti todi nasasadai tuna asing muse hapor siao di bagasa todi nasasadai tuna asing waso pamalupon di bagasan todi nasasadai tuna asing gogo patupahon halongangan tuna asing panurirangon tuna asing manada ragam ni todi tuna asing muse makatahon hata naliban tuna asing pacocorhon parhataani alai saluhut nai di patu-patot di nasasadai ai asing-asing be disagihoni tuganup guru lomoni rohana ido sahatna di basunisa ujahama musai dihita sonom matana. Karena itu aku mau meyakinkan kamu bahwa tidak ada seorang pun yang berkata-kata oleh Roh Allah dapat berkata, terkutuklah Yesus, dan tidak ada seorang pun yang dapat mengaku Yesus adalah Tuhan selain oleh Roh Kudus. Ada rupa-rupa karunia, tetapi satu Roh, dan ada rupa-rupa pelayanan, tetapi satu Tuhan. Dan ada berbagai-bagai perbuatan ajaib, tetapi Allah adalah satu yang mengerjakan semuanya dalam semua orang. Tetapi kepada tiap-tiap orang dikaruniakan penyataan Roh untuk kepentingan bersama. Sebab kepada yang seorang Roh memberikan karunia untuk berkata-kata dengan hikmat, dan kepada yang lain Roh yang sama memberikan karunia berkata-kata dengan pengetahuan. Kepada yang seorang Roh yang sama memberikan iman, dan kepada yang lain ia memberikan karunia untuk menyembuhkan. Kepada yang seorang Roh memberikan kuasa untuk mengadakan mukjizat, kepada yang lain ia memberikan karunia untuk bernubuat, dan kepada yang lain lagi
Ia memberikan karunia untuk membedakan bermacam-macam roh. Kepada yang seorang, ia memberikan karunia untuk berkata-kata dengan bahasa roh. Dan kepada yang lain, ia memberikan karunia untuk menafsirkan bahasa roh itu. Tetapi semuanya ini dikerjakan oleh roh yang satu dan yang sama, yang memberikan karunia kepada tiap-tiap orang secara khusus seperti yang dikehendakinya. Ido Yanggo Sahata. Urian itu hata hamu akamang dotinang mangihuton hasil penyidikan molomasa kecelakaan pesawat terbang. Selalu do monotadokon Jepang hal-hal na sepele, adong do masalah yang sepele yang mungkin halak madokon pola ekosoni gabi masa kecelakaan na mabain mangagohon hosani perngulon ni jolma di Portibion. Adong do soni aka di baboton mangihuton penyidikan nakin. Yado di kondisi disediki alaniaha nina hal-hal kecil nata dokon. Contoh adong dosa ada film na berjudul Flight. Ada pesawat terbang na masa manang mengadupi parmaraan. Alai malua dosian parmarani. Nian sada keunikan naing do niat tiki naing disalahkan manang di pojokkan posisi ini pilot. Nang pilot dalam jam terbangnya sudah sangat senior. Alai tetap dulu disalahkan nasida. Alai ternyata ditiki, diselidikin, ahadona masa ubain gami masa soni, ternyata hal yang sepele. Ima ditikinai, ima si peloton, sebenarnya dia adalah kecanduan dalam hal minuman keras. Dohot juga ikut kecanduan narkoba. Di perjalanan dina habangina sida melakukan penerbangan, tiba-tiba Pitor menukik tajam pesawati. Pesawati jala bahkan didokon natorop tiki dari bagas ini nga habe nyon amaton nga say gabon nina. Apa sa sitong namatay bimolomana imana berpenaing membuat pesawat terbang selalu akan berusaha untuk hidup normal. Jalan tiki nama buat pesawat ini imana normal, dia tidak lagi minum minuman keras dan tidak sedang mempergunakan narkoba. Emang kamang dotinang dina menukiki sudedo, molotadokon termasuk posisi turbulence do mungkin nasida pesawati. Alai, boy do tiba-tiba pesawati mesti kembali naik dan diusahakan mana dengan mendarat secara darurat, dong mendarat secara darurat. Roma penyidik menyidiki adona mabain disidiki mana dia tidak dalam pengaruh minuman keras atau ala obat-obat terlarang. Alai didului nasida ma penyebabnya. Saya didului dapat nama. Ternyata adong sada sekrup baut na ternyata di imana dipudi di pesawat tidak mengatur posisinya. Sada dunian, mek dunian. Alai bui mabain gabi naing masa permaraan di pernguluan di penerbangan pesawati. Bui permaraan ini menukik songonom. Itu naik rokon mau naik di pikiran ni jolma nian ikon ahadok warna mesin pesawat itu nama memang sega down. Manang bui didokon mungkin alat-alat na di bagasan itu udah sega down. Apa holan alanisa ada do skrup sekian skrup manang baut nadong di ekor pesawati mago. Sada dunia. Alai bui makorkon permaraan nama cai bagas mabain halak na witahutan.
Amo kamang do tinang dihita salutna. Monotadokon bahwa setiap bahwa tidak ada satupun yang dapat mengatakan bahwa segala sesuatu hanya karena keberadaannya saja. Ola nalani auma adong namasa di Portibionena. Alai setiap orang punya adalah kontributor dalam kehidupan ini. Ya, alani badan, alani pesawat, alam mesin pesawat, dobui habang pesawat nina. Alani alat-alat elektronik yang di sini boy gabang pesawat nina, tidak. Tapi setiap komponen-komponen yang ada pada pesawat itu adalah kontributor dalam keselamatan penerbangan pesawat. Soalnya itu kita. Setiap kita adalah orang yang menjadi seorang kontributor, penyumbang sebuah dinamika hidup di dunia ini. Nah, adok kita hanya penerima, semua kita adalah kontributor. Amang dotinang apalagi mangihutun perkembangan mulai dokon setiap kita adalah kontributor terhadap suasana atau dinamika kehidupan saat ini. Boido itaida di parngeluat tanuengon molo mangihutun 7 variabel 7 generasi di dunia ini nina. Molo mangihutun 7 generasi na adong di Portibion boi mataida adong do di dokon generasi builders silent generation nina. Nah seorang imana sekitar di toru di 1145 tu toru mak. Mulai 1120 lalu. Di Babotohod do ini adalah orang-orang yang lahir saat ini, yang mungkin mulai usianya saat ini sudah berada di usia 80-an dan usia 90-an. Kalau secara jumlah di dunia ini memang sangat sedikit, tetapi orang-orang yang lahir pada saat itu ternyata memberikan sumbangsi kehidupan di dunia ini sangat penting. Di Babotohod do ciri khas orang-orang tersebut adalah disiplin, setia, pekerja keras, menghargai stabilitas, bahkan sasitong na tubuh di masa-masa peperangan pada saat itu. Dan kesulitan ekonomi. Hidup bayan na jolo mulai dokon masai ayamu puang ami mertiki orang lain baju nami asa les tetis sonari nina setrika kanji duku bagi kami nina. Aung noman dok songoni. Itu masa waktu dulu itu nina. Molo sonari ngadong alat penyemprot untuk membain gabe lembut setrikaan. Dungi yang lahir pada 1946 sampai 1964 dengan nama generasinya adalah baby boomers. Ya, baby boomers adalah orang yang optimis, kompetitif, fokus kerja dan karir. Jala Molo Didokon lahir pada perang dunia memang pada saat perang dunia, stabilitas negara dunia alai angka kelahiran meningkat. Ketika angka populasi manusia meningkat pada saat itu, maka mulai membutuhkan yang namanya perumahan sandang pangan. Orang-orang yang dalam baby boomers, generasi baby boomers itu optimis dan kompetitif. Waduh asorong diau nina. Makanya berkarir pun mereka sangat bagus. Dan kemudian generasi X, mau disomungkin, alana kelahiran 1965 sampai 1980, generasi X. Mandiri, bahkan realistis, mulai mengenal teknologi modern, bahkan di Babotohodo adalah generasi yang generasi transisi analog ke digital. Mulai muncul Microsoft, ya, mulai disket ninai bae Sony, ngadong analog dari peralihan. Ya, kemudian generasi Y, kena kapoh pemuna manang millennials mon, yang lahir pada tahun 1981 sampai 1996. Nggak mulai dekat dengan internet dengan kreativitasnya, nggak mulai suka dengan fleksibilitas, menghargai pengalaman hidup, nggak mulai betong di son. Yaitu generasi X, pemahaman seperti itu. Adong nemu saya di Babotohon generasi Z yang lahir 1997 sampai 2012. Ini orang-orang yang lahir dengan sangat digital, ya, cepat menerima informasi,
aktif di media sosial dan multitasking. On adalah generasi-generasi yang lahir pada seperti itu. Bahkan yang lahir generasi Alpha 2013 sampai 2025. Lahir di era AI. Atau mau neng menuku dak si sukuno bejolma bado cara mabain nasi goreng nina dak sukuno be itu na tua-tua alai sukuno matu AI. Tori paboto hondo. Moladong pemana aci tulu. Bahasa do mabain aci tulu kunina dak pala sukuno beto dokter. Secara manual alai sukuno matu AI. Dan teknologi pintar sangat dekat dengan bahkan danak yang dekat dengan gadget. Ya. Bahkan mendungi generasi yang lahir di tahun 2025 ke atas, bahkan diperkirakan hidupnya sangat berdampingan dengan AI. Bahkan robotika nina dan teknologi otomatis membutuhkan bahkan interaksi sosial dengan apalatone. Amang dotinang molo mangiuton nakin nahupapoto kami contoh nakini bahwa setiap generasi itu punya kontribusi dalam kehidupan. Ada ciri khas yang menarik dalam kehidupannya. Sangat menyumbang kehidupan. Ada keistimewaan-keistimewaannya. Jadi mau didokon bahwa setiap generasi tidak memberikan arti, itu tidak benar. Ya, setiap generasi, setiap orang pasti akan memberikan sumbangsi kehidupan. Alanido, kamu kamang dotinang, molo adong permantadoko na kini na istimewa, na menarik, na boleh menyumbangkan kita di berbagai kehidupan. Apakah itu harus disombongkan? Apakah itu harus diangkuhkan? Ikop patel atau paburang-burang otta dui di bagasan pernguluata. Ala setiap generasi punya keistimewaan. Setiap orang adalah kontributor dalam kehidupan. Gabi adong do dasar ni si hitar lao pagi jang roha manang menunjukkan kesombongan, tentu tidak. Mangihuton latar belakang ni turpukton hamu akamang dotinang di Huria Korintus di nasiraton ni si Paulus surat nana perjului. Ternyata di Huria Korintus di tiki masa do nani dokna ima sebuah hal yang sangat tidak menarik. Mereka tidak mau mengakui bahwa setiap jemaat itu berkontribusi terhadap kehidupan mereka sehari-hari. Adong doha laki yang menganggap bahwa dang alani ibana, dang alani, ale-alani hau nina. Bahkan adong do ditiki yang merasa rohani. Pernguluanna. Alani adong di ibana parbinotoan, ala adong di ibana karunia, ala adong di ibana si lehon-lehon nitodi, si lehon-lehon na secara kerohanian ada pada dia. Ai dang sudah di bereng nasida ada aladong dan naboy berbahasa Sileban. Gabi istimewa bagaimana di duluan ni. Gabi istimewa bagaimana idokodo au do na penting au do na utama ala au boy mabay songonon nina. Au do si payuti huton ala adok kubain terobosan songonon hobar tu si lehon-lehon na adong diau. Ubahin namo kamang dotinang gabi adong persaingan dan kesombongan rohani, kompetisi persaingan rohani di tiki. Sehingga dang nanaing pajongjong nang danaing paheheon ngolu parto dio be. Alai mabain gabe naing tartuk-tuk dodongan. Amo kamang dotinang maulo marsaur kita di parsaurata alai dang terbangun ngulu partodiota aporsiota ta suku be madirita do namasa diau. Dang suku no ta namasa di dongaku. Ate biado alani natadokon adong keistimewaan ni partodiota adong na khusus di kita. Apa yang gabi mabahidang terbangunkan parsauran ni hita na hinokop di Tuhata. Aka parsauran ni. Alanima hamo kamang dotinang di hita sa luhutna. Maulah didokon terbarita donian Huria Korintusi. Ya.
Tarbarita do nasida, mamora do nasida, dia ka berbagai hal. Dia ada mamora hola di sinamot nasida, mamora do di parbinotoan, mamora do dia ka ulaun alain gabe maol nasida, membedakan ulaun ni toddi dohot pengalaman ni partodion na lipe. Partodion yang palsu. Beda maul nasida membedakan. Allah nakin masuk nasida di dalam kompetisi kerohanian. Apa? Nang adong kompetisi kerohanian. Allah saling menyumbangkan partodion iduna. Sitong di persauran di kehidupan nahinokop ni Tuhata di persekutuan. Alani mamang do tinang dihita mau lo di parsauratas ganupari, tak ada kompetisi pa dalam kerohanian. Tetapi bagaimana kita berkontribusi untuk membangun parsauran ni partodion. Hidup bain natano nakini mau lo huria Korintus tarbarita hutan amora, hutan nagok sinamot, alai marukil donasida ala tarbuan tuna naing menonjolkan diri. Gabe selalu orang adong halak madokon ala kanapistar madokon gereja yang paling disfungsional dalam perjanjian baru ada pada masa Paulus memberikan surat kepada Korintus, jemaat di Korintus yang pertama, suratnya yang pertama. Gereja yang paling disfungsional nina. Kalau idokon disfungsional fungsi gereja apa? Membangun tubuh Kristus. Menunjukkan tubuh Kristus yang saling terikat, yang saling memberikan, yang saling melakukan yang terbaik untuk kemuliaan Tuhan. Ape gabe nasida masa rumang ni hamaulon di tiki alam marsiadu tentang keistimewaan nasida. Bahkan gabe marsiado di talenta manang di karunia silehol ni todi gabe di bain nasida sebagai sikap cara untuk berkompetisi, bahkan untuk saling menyiku. Payako mamua kamang dotinang nani lehon ni debata dang dipakai laho mangurupi, nani lehon ni debata dipakai laho medebu hodongan. Payako mamolo tadokon hita namarta narok tu par minggu non alai gabe mampai tartuk dongan ahado lapatan nei. Bahaya ko amang dotinang martangia kita gabe tartuk dongan. Bahaya ko kamang dotinang marsileo leho kita alai gabe tartuk dongan ala tarajumi audo na istimewa, audo na utama, audo na pistar, audo na tutu nina. Bahaya ko mamolo songoni masa. Apa yang molo di bayi debata apa itu kita di leho debata apa keistimewaan mana karunia dada nanaing mambai gabi songoni alai wado gabi terbangunkan pamatang ni Kristusi tarbo di boto natorop debatado na marsanga. Kurian itu hata mo kamang dotinang molo taida marhite turpukton macai arga situtu do aka na adong dihuriai. Bahkan molotadokon satu pun yang diberikan oleh Tuhan itu tidak ada peluangnya, tidak ada jiwanya untuk menjatuhkan atau untuk berkompetisi yang jelek, tidak. Aita ida amang dotinang adong sia na diganoaran ni si Apostel Paulus taringot si lehon ni toddi. Na parjolo hata habisuhon, hata parbinotoan, talenta haporsyaon, waso pamalupon, patu pahalongangan, panurirangon manadaragam ni toddi, makatahon hata naleban, doh pajojorhon perhataan, ima menafsirkan bahasa roh. Amo kamang motinang nakin natadokuni molo di baton hata habisuhon, parbinotoan, talenta haporsyaon, ini tidak ada di sini untuk saling menjatuhkan, tetapi saling melengkapin, saling menyempur, saling membuat gabe sikop, gabe daktarida di sini itu ibabotohon nama ragam-ragam ngolu di colma, alai di bagasan hasadaun ni debatado natarida di sini. Amo kamang dotinang meragam duhita di son, sian aka makna latar belakang di parnguluata,
alai na iko patar dison ima debatado. Meragam do hita rotuson dengan berbagai latar belakang pola kehidupan kita. Alai ikon debatado na ikon namar sangap. Na ikon debatado na ikon di marmulia. Na ikon debatado di sobba. Meragam do hita dison. Tadok kita na tadok na kini memiliki kesamaan. Sidak kesiliduat. Ya, siliduat. Na foto do siliduat amangate. Orang kembar. Nang pedidokkan kembar identik alai adong do perbedaan na. Adong do ragam na. Alai dataro na kini nang pe meragam ise do naik ke si papataro di si. Amang do tinang dihita saluhut na. Si lehon-lehon manang na tajalo siya Tuhani. Ima laho merlau patopahon mabaik kita gabe nauli do. Alanima Apostel Paulus mangodolhon adong tuluhal di bagasa turpukton. Nang pe meragam si lehon-lehon manang para sinirohaon al manang talenta atau karisma yang diberikan oleh Tuhan tuganop hita alai taingo ma sada do haroroan ni saluhut nei ima toddi perbadia. Sada do haroroan nei ima toddi perbadia. Dung naik tu hatta Yesus Kristus tu portibion dang rabbe hita do tu hatta ditiki tu hatta Yesus Kristus rabdo takasisianna takas do di pasahat Tuhan Yesus Kristus aka keistimewaan tu nasida takas do di leo de tu hatta Yesus Kristus tu nasida aka na di hari kotor nasida alai dina naik ibana tu banua gijang Sadia do tiboto nasida na di pasahat de batatu nasida akka hamoraon na di banua gijang. Ima di babotohon sia toddi ni de batado. Toddi ido na mangalehoni. Alani mamang do tinang molotadokon manang aha peragam na adong dihita taingo ma manang na hamoraoni manang ni kariri manang ni sinamoti manang dia pe taingo ma yang pasti siya toddi doi. Parbuai ni toddi do sude na tadong di kita aka keistimewaan na adong di kita. Malahnya dokon karisma dari pemberian Allah. Jala guru lo monirowani toddi do managihon songo dia panagihononna. Diberek songonon tu solle honokku toddi na songonon disoko leon si leon songonon na. Artinya semuanya itu berasal dari Allah. Allah ini molorsian sada sumber dari mana? Puasa ikon gabe bainot gabe untuk menjatuhkan. Puasa nak tabahin ilau membangun. Bahkan si Paulus pe di bagasa turpukto di dokon atik pe meragam rumang ni aka pakobasion manang pelayanan yang kita lakukan dalam kehidupan kita tarlumobi di tonga-tonga ni huria alai sada do pemusatannya, sada do fokusnya, sada do tujuannya. Ya, ala fokusnya adalah Tuhan. Nasa pakobasyota, pelayanan, semua itu untuk menunjukkan, memberitahukan bahwa Tuhan dapat kita rasakan dari sebuah pelayanan. Ketika kita menerima pelayanan, kita dapat merasakan sentuhan daripada Tuhan dalam hidup kita. Adong do halaman do sonon, bagaimana saya dapat merasakan Tuhan itu menyentuh kehidupanku dari sebuah pelayanan. Alani mamang do tinang, molo taha porsiai do debata, molo tadoko do porsiau do tutuhani. Nanaing dohonan nasada disi bahwa melalui saya orang lain dapat merasakan keberadaan Tuhan dengan pelayananku. Karena dengan demikian Tuhan yang sedang menyentuh hidupnya. Itu nataida mang dotinang. Napatuluhon di bagasa turpukto di babotoho domuse ima nang pemaragam hagogoon manatadokon masong di bagasa turpukto di autonomi meragam hagogoon alai sada do debatan nama korhosa di bagasan sasudenai. Sada do debata Allah
ditiki di ngoluni tuata Yesus Kristus di Portibion. Boy di patupai mana halongangan laho pamalupon na marsahit. Boy di patupai mana pabali akatod di nahonar jala akan natorop ditiki mandokon dang adong kia jolma patupahoni iya sosial debata nina di hati dakko do tiki. Ala tiki Yesus adong soal adong di Portibion ngaliling titiki di pada narubi dakya bay masa aka halongangan na pinatupan ni debata marhite aka panurirang alay dung roh Yesus di patu bay mana aka halongangan diusiri bana todi nahodar di bay ni mana aka muzizat di bay ni mana aka pangajarion longang do halaki mandokon holan siat debata do naboy mabay songonon nina alani mo loboy pihita patupa aka ulaw nataro nakini hagogoon pamalupon mamana adok tabaid boy hita pamulupon dongan namar sahid boy hita mangurupi hoalak di bagasan hasusaan taingo ma ced debatadui ido bay nataro nakini marhite turpukton ragam dosi lehon-lehon nito ditu hita alesada do pamusatan na ima debata para sirohay. Molo debatado tentu dak kita ikut kita dipersangap, dak kita dimuliakan. Soalnya amo kamang do tinang sada konser na di Patupa adong mabay konser tunggal iba ini mana ma dengan sebuah nyanyian dengan vokal tenor alap nyanyi solo ibana soni matebu na meredi na mampain solisi mana dengan nyanyian dengan Sebastian Bach ya Mozart itu dipakai mana halap mabegi terus standing applause tu nasida jong martopak tangan alaya hama itu imana ini mana songonon dak tuau hamu martopak tangan dak tuau hamu pasahaton apresiasi ala itu debatado nina. Ido bay namu akamang do tinang nasa na taula soto kita nagabi di parsangap soto kita gabi di ibadah marmulia ikut debatado ala sude nata patupai debatado harorwana siat debatado sude nai jalan menamangula do todi ni debatadi si ala nima hamu akamang do tinang di bagasa turpukton asa buado di leo debata di leo tod di aka ulauni asa sude manupak lao untuk manfaat kebersamaan lao di di bagasa turpukton lao patupahon aka membangun pajongjokon aka songon aka pamatang ni Kristus doi dang nanaing mambai gabe sumurut aka parsauran di bagasan parnguluata harus bermanfaat diberikan Tuhan karunia kepada kita adalah manfaatnya untuk membangun persekutuan anggota tubuh Kristus. Alani dihita amang do tinang baimmat kita pergunakanlah si lehon-lehon nitod dii molo minggu tasadarion minggu Pentakosta hasasaur nitod di dang diduru todii dihita alai saur do tu bagasan nguluta hasasaur nitod di perbadia itu bain doko kami dalam bahasa Indonesia dengan bahasa Batak lebih odoldo pangatusion molo didokon turunnya Roh Kudus peringatan hari turunnya Roh Kudus ina alai molo dihita bahasa Batak hasa saur ibana mian saur di bagasan parngoluat tado alani todi sampai sekarang akan bekerja dan tetap bekerja sampai kedatangan Kristus kedua kali lehonon nado na istimewa di bagasan dirita lahu membangun parsaurata manomu-nomu
haroroni Kristus badua halio. Patupama ulahomma aka ulaon ni todii di bagasan ngulum. Amen martanya kita. Mulai tema Tuhan hupasahat rohanami tuho nunga di pasar hoko Tuhan todim tu bagasan ngulu nami. Jalan nunga mangula todimi di hami Tuhan. Jala marparbue todimi marhiti si lehon-lehon ni todi di hami. Hidup baik Tuhan iko marlapatan do ngulu nami di ngulu nami seganupari di parsaran nami. Gabe saling membangun kami Tuhan di tonga-tongan di parsaran nami. Gabe hupapatar kami Tuhan hara jaumu marhiti parsaran nami do tadirion nami. Alani si lehon-lehon ni todi naung di lehon todimi di hami Tuhan. Ale Tuhan saay toktong ajari hami marhiti todimi pasauton na salomon ni roham. Mulai ati hupasa rohanami tuho Tuhan uriam diaka ulaun na maragami di marhiti aka program-program khusus do rutin. Tuhan sianima hupapatar hami aka nau kejalo hami aka toda silehon-lehon ni todi karunia roh. Asabui Tuhan lam patar Tuhan aka holong ni roham dohot asni roham di hami marhiti aka pakobesion nami ai sian todi do sudeni ale Tuhan. Mulai ate mo do ale Tuhan ajari hami pasauton sudeni Tuhan. Ale Tuhan ne batama nami hubuah kami aka dongan nami dari bagasa parsahiton. Papos rohan nasida Tuhan todip perbadia namaringanan di bagasan ngulu nasida. Mangula do Tuhan pamalupon parsahiton nasida. Bahkan waso ni hamalumon na pinasahatmu tu aka para medis di paputon patu panasida Tuhan ima hamalumoni ay sanima patar idaon ni aka dongan namin na marsahiti mangula doho Tuhan pamalupon parsahiton nasida. Maluma Tuhan bahen sahih ni dongan nami. Tuhan aka ruasmu na marukil alani jalah marhabot ni roha alani parsirangan amarhite hamatian. Tuhan apuli roha do rohana pikiran nasida. Pabotoho Tuhan. Na kamatian ujung ningolun ya kana porsea. Alai adong do hanguluan nama noktong na pinarade ni anakmu Tuhan Yesus Kristus dia kana monangi Tuhan. Alani hami na tinggal dope di hasianganon. Sai ajari mahami marhite todim. Asa toktong hujamotok kami ngolu partodion nami, ngolu haporsion nami. Asa toktong satia kami diho ali Tuhan debata para si roha bolon di bagasan nami. Mulai ate di ali Tuhan pasatay ma ngolu nami, ulaw nami, homa Tuhan namarsangap. Marhiti-hiti anakmu Tuhan Yesus Kristus, martangya kami Tuhan. Amin. Tapasaha mapeliata, laos marit di mahita. Bapa tangan ina oli beto
Jong maita salutna. Tatangnya ko mapiliata. Ali di bata manamin na di banua gijang hodo haroruan ni saluhut sila olehon na denggan do naso libasa na moliutus. Basa tami masian na nilihon mito kami pilihan nami tuho sa jalo may gabi uap na khusus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asa ho parhasiang kami pilihan non pati bulhon haraconmu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay maroha nami marhite-hite todim. Asalam utada kami kudang ni silehon-lehon mito kami. Asalam gir-gir kami medok moliati tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tuhan di bata aman nami na sotarasam dogodang ni sinalehommu di hami todim na badia di lehoko tu kami jolma sumonggo pi hami na leon na umargay do di lehoko tu kami jala gumodang do isian portibion do isian pangisina sudena ope moleate marohan nami jala pujian nami maho ala ni sudeh habalgao do tamuliommu naong pinapatarmu tu kami sa lehom matod di perbadiay tu huriam akan na olo mangihuton Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami asa diajari, dirajai, dipatiur, diparbadiai jala dipatoktong kami mian di barita naulii. Aletot di perbadia say pasada mahuriam na pinapungu-pungumi asa marsi jaloan jala marsi haolongan songan akaruas ni daging ni Tuhan Yesus Kristus na badiai. Sodahangi jala patiur mahami asa hutadahami akadosa na balga doho na meme sipasi dingon nami. Say buas maho manesa dosa nami. Asalam badia jala ibaru hami ganupari. Asa tarbayan hami sahur di bagasan huria na badia nasa sadai. Say odihon jala padomu hami tu amai asa pos rohanami madok. Amanami di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Say tabay sileolehon tu huria. Asalam gadda toropnya kapar barita nauli doho pangajari doho parasiroha nama maritahon habal gommu di portibion. Saya sodangi jala paso-paso side parpunguan ni ala Kristen di gereja, di parsikolaan, nang di bagas nabe. Asa tao na sida sahur tu parpunguan sugut, saya sungguli akan natarpodom. Jala pargogoy akan nagale. Saya songgoti maka naneang do natakang maroha. Asa ditinggal hon na sida hajahaton nabe. Saya parrohay akan nabojok roha. Jala apuli akan namarsak doh na dangoli.
Asa unang di rupa-rupa portibion akan namangulay ho. Say tata ma natargogot, do na pinaburu-buru ni halak, ala ni hapor siyaw di Tuhan Yesus. Saya ajari nasida, maralus, jalamian mahode bagasan nasida. Saya ramauti ma pikiran ni akka panggom-gomi, panguhum, do takaraja, asa tigor uhum nasida, jala asa dihabire nasida, ari paruhuma sugut. Sahay patugu haporsyon nami, asa toktong hingot tami, naong sesa dosa nami, jala buano muhami Tuhang ulu sugut, sahay sungguli, pakirimon na mangulu dihami, asa posrohan nami, nang malake dagingon, panguluam mudomuse, asa masuk kami marnida debata, ama marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Alea manami na di banua gijang, say pinarbadia magwarmu, say ro maharajaunmu, say saut maloman ni roham di banua tongoon, songon da di banua gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tu kami, unah kami tugio tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Mula mahamu di bagasan dame, jalamu mapasu-pasu sia Tuhata di bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de bata maho. Disondakon Tuhan de bata mabuhina tuho jala asi marrohana midaho. Didopakon Tuhan de bata mabuhina tuho jala di pasor homma damena tutodim. Oh.